nüüd on näha õiget värvi ka. Nüüd on õiget värvi ka näha, päike on. Päike on õiges nurgas, nagu öeldaks. Päris suke kuradi 3 pluss. Kuivab. Taga need lauad on täpselt, ma tahtsin midagi natuke sinakamat, aga täpselt nii nagu ma ootasin. Siuke värv peab olema, kõik on täpselt nii nagu ma tahtsin. Robustne, siuke arhailine. Paljud midagi aru ei saa, mis. Aga null väljaminekut jääkmetest tehtud reis. Ja kopikad pole maksanud. Suuke lauake. Kõrar käib mulle sinna karoke suur. See on nii, et see putka väriseb. Põhja pole. See kassed talle ei tule. See jääbki sinna. Viitsed enam alla võtta. Putka on ka täpselt samat värvi. Õiged värve ei saa, ma olen friik. Sinakas roheline või rohekas sinakas, natuke peab sinakat olema. Umbes nagu sellel. Nädaga käib, midagi ei ole teha. Liigutame munka. Munk on siin. See munga tegemine on igavem peavalu. See läheb päev ära, seda munka valmistada. Munga iste kohtsin.